Mwancho mworigereria Hogetembe TV twagokwandire andonsi asore nugusaba gwitinga kwanyara koba kugutwara rituko ria Jumatatu chitariki 25 nebera somutinyo go mutangani mwako yigo muye bwikiri bubere 25 tugusaba kwabera kaso konyorwa chidagika cha butokire isano nemo igoro yechinsa ibere chia bono botuko hekene kyonga chinsa ibera senchira yobo ikiranu tonyara koba tugusangana korigeria ria bariki baitu bamangana basangirire kuro ase chinsemo horgongo rwagusi county ya Kisii ne county ya Nyamira weka county chonsi ya 25 na ibere nchenkuru kwa Clinton Ndigi na Catherine Nyabwa karibu sana ase kyonga chinsa ibere tunyara kumanyangana rariari aine kiyokorwa asorogongo rwagusi anene mono ase ensemeri yasi asamagaich kamera etorene Stanley Wilson Makori kuro ase ensemeri yebimanyiririo na boigo DJ Atan nere okoneke chibicha na maringo kerachira senchira yobuikiran. Karibu sana mwancho mworigeria bone kyonga chinsa ibere rituko ria rero tugochaka kurwase ward ya Monyerero iyo gotoka se bunge ya Kitutu cha North ase county ya Kisii hase umusubati yomo nyagosira umutakano wa sereta yovensia nyansuguta oyore humongina we myaka 55 kurwase kenyorekyo hanyara tko bakagosira obugima bwae ase chinchira chobo tukanu ase keria mati ya sokirina gotebanige kagaire niganya tko bakagosaganwa nabantu batamanyiri kuikira boniga abanya tko babakomochera na komokorera ibintu byo bosoku abakamutigera chinkoma chie emeyo igendo kireta kunyara ko bakagosiria obugima bwae asibona abanyanyimbo bachakira ubutukirimo ryoka gochia ko babeka byara bari bonsi baenegatie egakorekyo no wikira boni go mwancho murigani go umubero nyagosira ogendete gukendera ase ngendo ya mweme umucho bosongo asebona ya mate ya sokirina kuboria serikali kubakonya erio konyora obwene bomongino yo omogoto murikeito Daniel Ntiri ne kasayo na gutwariganero botira senchira yo wikirana nase kenyero kia Nyandiba imeye ward ya Monyerero ase county ya Kisii na mayandani gabwatetense umugasorera ase nkeiga kubwatekana no gukwa kumongina yovensia nyasuguta wemyaka 55 oyoro motakano kuri mwaka weri mwemo chimikyanda 93 nyegosira nigo egotebekana hao cheretwe n'abantu batamanyiri abo babonete nagosoa hase nyumba ya chingaki cha butuko bakamukorera ibikore bibosoku no mweryo bakamubeta egentegetu kumwirira gosire obwema bwa chingaki amenyogeti wase nyegitari elyo konyorobo wenia na kirete mwana iganso agate gochie moino ingwa akirwe siminga babumino okure na kiakwa inkwere suigu bunako rugocha gocha inkorigi inkominyoka gocha twetwegetenga nebibago byakora kibyamoita ekero togoikaga iga tokonyoranga na baitire naenda agakorerwa amang'ana y'obosoku abaminto mong'ino oyo babo yomenyire sobororo obonene abo bomumaete oeteire amang'ana amakong'u gotira tari mwonda agachire igagachira ndo utererwa egasaregete ekarongo kwana igona omokumanya asaregete atagachire mochi agaetiri arware tagaetiri amache ryoka bono ndeta yoka muganiri abamenya baigani go bagikeria egekorekiga nebinde bingabone bigana mune byo bonereria ibyabere bikoene kigwa haiga Nyandiba na byombigwa n'abateneri bo borendi abo babarage byara soboro asemeremo yabo nabo tokwebori ngaigo Nyandiba atari Kenya nyingi gekogera ringana liberi koba abando baito bago itubakwa naenda abando bande mbakwetekera igase chikawa kende tikiaba mondo naroka rendire chikawa keraga agaitwa kende tikabeti mosubati narokoro kumokeira iga mumongino nyasuguta moinabu agaitwa kende tikabeti ono twale kuboria serikali egende kengeri ko chikobe naro abando baitu kende ngekoba baboria obotuki weme gokorwa elia bakagerwa abayimukeri gwegetambo kere getindi kere chiko ibagaga gitwari gokonywa ibagaga abana bane abajuguru mwari gotorerera
moto egende tori turasukia matuko nani amago tongenta nkuru baterega tseni kya getembe kurega nyandiba yimeye ward ya Munyerero asebunge ya Kitutu cha North me county ya Kisii leterene nguru kwa Daniel Untiri. Morikito Daniel Ontirimbi mono asogo twenekeria oroboto ira senchira yogo ikirana no nabo igone ngana yogo ichania mono na no kwegena goito na family yo ne chikonyora obwene umungino uyu na tukoska bosio ni gori tukrajuma mosiri omane ari arekani oseria enekiwa igatia ba Kristo be kanisa ya omosegesidie egotoka e district ya Iterio ebunge ya Wanchari county ya Kisii eyemaga yo morandi abweri tukerio kokani wakorute nchire negatia babwatani be kanisa yo Mwancho murigeria murikito Dipon Asanya na nyatuko bakago ikrana se chinsemecho negati ya bari nyatuko bakago sanga na barabo niko banyatuko bagoteba ne kageira koba neri mocho hekyo kya irete boseko mutanga maiga yengusarane ntindi kwene kiwa ase chinkwana abosase nkwanega yoko mirana nabatendribe kanise yo abo bagi kretega kore kuna goteba bono nigo ekanise yo bwente gotwara obo twerna nemono omochoko ase oborai bwaye buno togotega roboto riga senchire bwikira Omorisho njangu no yomite barangeria oyore korandi atoma gocho kurkupas waro ekere bamurangari gocha bamoeresa nabwate problem yae kurwasa arenge gokorega Mombasa ekere bamoeresa oruo batebinga goikara ndi tukoria rero Nigo liarengeri tukulia Jumamosi chingaki ababwatani be kanisa ya Omosege SDM barorekanete ne ngusana gati yabo chingaki umurandia otometyo gocharo kurendeli tukelio gati yababwatani be kanisa ywe be atananete na gokana atabasa gotene na kurandia kurindekera tugusanga nababwatani abwe nigo bakoreranga nigo bamukagerete umurandio yuhe gutwara chimbwa chitari chingiya ikibono kiro cyo cyabarirete barabwe kumukanya tabasa gutena asuku baranderia 2023 tukarolese yinga lero jirani ngo muri syo mutanga ni kanisa tukateba nga yaye ko ikatuisa nanse muri kanisa tukwane tukalikali rube tukamurikali rube ya reconciliation abantu bose tuisa nanse tukwane bo chando yore kuri kanisa tukamurika tukamutomera akanga tata ka reconciliation tukalikali rube ku conference tukotema ministerio yo pastor miyenda na pastor Paul kiyaga manyakero goito tukabasaba marubara tukarangeri utwe tukagende conference tukaikaranza ketuisa nanse tukakwana akarangeri weiche tukwane amanganya conference akanga gocha nonyana boko bwatekana no burayi burase kanisa ye gani gobana gati yababwatani be kanisa ywe bakwe murungania December 24 ena nyore tango sabi buri rube jono mosiriki ngotebi ngogenda gesonso oyongire tetayo konyara chisamoni chiri nyomba katebu nga Tuesday ngende gesonso ekena ngende gesonso to chikobori nga ninki era ni gata to reconciliation ogo ikanande konyara chisamoni chiri nyomba 30 minutes nga tata ke reconciliation ito tagete Abeirengo about threatened for many times na iru gesonso 5 times ngoso erwa no muskari yote to na sumla raicha asetaro yeye maseye mo kurwa chinyomba choburaria kurigia abatenani be kanisa ywe nigo bakoreranga gati yabaiga bakoreta obosoku ase kanisa nigo baumerere toborai chinga kichiabo kichiarete korindeti batageti korwaroro twatwariro bokongu ase bono ego chikobo mwako yomo ni metinyebe korumurai orengo okoruku onchangu aruse tugu borai bona tachi tugu ancherananga oborai wairu muntonde nangete akagenda n'ibintu bya kanisa akanga koru handing over na konjangu kire pastor atenya jake gukwana ogocha bosibwaye okongonte biro kurumaye ogocha bakabosiari okongonte mesa nande mesera libosiari pulpit okubwata gatena aturi korandi ai no munyaka umuchando gura sabantu batatu bose babere babugete ngana buba bwenrete ko babarayi bukase kanise bamanyete ngonyemba iyo kende nkeyo ke bwenrete ko genderera ekero barusi bwasoborai bachira sichinka chiabo beyataranire korwa se kanisa
baberiro barorire ng'a kende nkeri kegochenji bono bairanire ase ekanisa nigo bayete nyameni nonya nabo eng'ane yeganigo yabeire ase geke getambe goikera barabwe kubatana na gotaba ababwatani bekanisa eywe bono musirigo is not a member of our church. Musirigo igarusitigwe getabu g'ekanisa because of so many atrocities yagokora igaro omwibi tinsiaga omwibi matoke akobwatu urupoli bono tokaruru yotakoba murai ngotosariria rieta ry'ekanisa togateba yaya ebodi senso iru mara sita bono ntoko mokonya tigagende achikoire na biya kumbe iba gakoende irigi igagenderete bona riachire atete kuoge kanisa nganto sasima bono buna begeno bekanisa ywe nigo bono bakumeretie eng'ane yeiga no igoto ichanete ng'aki echine chinga kichiomoeri chigoikerani bobo bani bori bokwanira ase ebuku bono igotware gosaba ng'a Nyasaye akonye kanisa eye yaito y'Omosege ekiagera ekanisa igekorwa ase erieta ria Nyasaye igotogokora egasi egwikia engima twataka togenda ase ekanisa tosasime nobotoereru totere chinkoro chiito chibe n'omorembe ekiagera twachira ase enyumba y'omonene bono ayio naro tokometi nkigiacheire ekanisa eye y'Omosege igotware gosaba noe ninwe abantu bamiti mutosabirani kuripoteri getaseni kiago kia getembe kuroiga ase bunge ya Bonchari gotoke kaunti ya Kisii elitirane nkoro kwa Dipon Asanya Miamono murikito Dipon Asanya hoyo mintoke tukungusana na imeye kanisa Eteri ntunde ntangani tukuwanga abantu bangusananira ase kanisa ngaito mwaka olio yareta nane ntwanyoreta abantu bagwakana chinkundi miasa utimugira ngo ase kanisa ntukumanyanga nkieke no moiko chiroro mobe gose inaki no gosaba gwito botorumbo chikorandira sense mu yasenga nchumete kanisa no botamero bwa abange mwanchu murigari atogosuka bosio niko bone yamate mukuru ase kenyoro kiario mbati igotoka ensemo yo mugonchoro ewodi akemera bunge yakitutu masaba ase kaunti ya Nyamira hereno gosaba bosekero kyo bokonye gochase bari no gwanchokuya kwene kyabunango esoke bari kubakonya herio gochia kurwania oboriro bwa beira senkeyo asomoga kabwenkeyo asereta Dominic Momanyi hanyara ko bagako basegesero kuri umwaka bwikiri bubere na 15 maiga yaye kugwa kuri umutegoro na kuboneka egete kyo mogongo kiraboni gase basabire banyara ko bagokonywa kwene kyankurwani baruburiro Mwanche murigeria omwana omunyaroka bwengeyo yobwate emyaka 13 nigo bono abetereri gosa atache goikerania amasomo aya buna abana bande eyemagega yaere kobogori getambo kero nabo igogo karemeremo yokorinda ise ase engeyo eyemaiga yangina konganya korwasengeyo na konyomwa ase anga murikito Daniel Ntiri na imuki getambo kero kyae na wikasayo asatwariganira robotiro kubwati ebirama mbibise tamange nase kenyero kiario mbati ekyo kegotoka omugonchoro hase wodi ya Kimera imiye bunge ye Kitutu Masaba imiye county ya Nyamira chinga kitoikirana hase nkeiga nigo tomira omwana nyawoke imuruke litaliaye litaliye kene yogosome kirasi kya gatana limo na nigale we myaka 13 kagenderete nemiremo yenka iyo hasare yabere ya botambe unanonye liarenge tichiremo chingaki aborokigwa bobwena togotoka se skuru mamu mwabo mwana iga nigo hatamete nakamotiga karomoke ikibono kemubeteretie kolenda ise oyure omurire hase gitanda namatuka mange libaga liogosoa ekirasi nigo eyire miremo agokora tato mwabo Dominic Momanyi nigo agwete kuru motegoro mwaka wechiri bubere na 15 akabuto kegete kyo mogongo naka korire gasi yokobeka chingori emetegoro nakarangiriri ung'ani nchobe ko motengori nkaimoke ngakieyemo nkatebulera tochikorundi epigipigi nincho tobekera omotengori motoyo nkachikobeka igore ngase stima tonyo yerie togwire stima nkari na igoro keranari na igoro nkatira buna na igoro irinta itekorusio koboko ntarire gesabo na atirire to motoyine engori gotira engori nare gotirira mono ngaikanga feri na kugo feri abatu arenge na barabunsaria
oyo muntu atenene nero ntaririte engori eria babiri bako na kugamba bono ngaikeguru chinguru chikabutuka una chinguru chiabutuka abantu baria ogo batamete bagatama guchirogoro tugatigara noyomo nuyo yomo nera agatama ngabate inkonye bagatama mukagunsi naringwete nsenga chaka gokuranga batairusie goti mongembeo bakaira na baki una bangembeo bagakora bagakora first aid insabo bakarete gari bakangira nyagitari bosonga aria kwende kisi teaching and referral gari bagandrop agasiberwa chichuma nanigo hara segetanda asemieke 10 yaitire na tabwatio nde wensi okomokonya kugenda noyene clinic nirio tria nigagoteba ari kumuruma nanigo rigocokia maira tari gwanja kwana korara borera asege kakie miaka 10 na harariro murugi gantameta akatebi yene gasie nkongu lakini nyasa ondendira asije ikirega na ande nyasa omentiro mwana oyo ne chinguru na basamaria bayambare bankonyire gocha na barabutindi goteba nga mbebe mbari baratenenire na inje bakana ikirega iga omenta bona nigo erigetie hase kiombe kebomenyete no borema wikekero tokogende mbeo taranyora nonye netongoro kumuirira kogendera komenya no butaka no mukyoe bugikira barayi kurwase county ya Nyamira nigo boigo tuomeire nabwate vision ingi yarakiniga ikagate kabere okolino mutegoro kugasarie vision iri yane uboria gokonywa nonde wensi uyo bwatomoyo bugwancha nubure barayi kurwase county ya Nyamira boigo wesokia elio koine kebuna abamokonyire kurwa igasare bantu baito batemira se bakonyara ono bakorango yatusabe boire tumechoka ono na inche ndoranga gaki uyo bwate nkorengiya gaki na bogo siboka tari kwanja kwane abaminto kurara n'iki cyuma kirenda gatigati ombuto gataikase ambiri kokoti gatie ikakenyo kuno ombuto gete no cyuma kire cyanyarire kirenda gatigati cyantemire kakyo yobwata mabira none clinic na kite 2015 mutinyo komina linchite ryo mwerio safari mbiri na gutacho nkurubudrege seni kyagetembe kurega se county Nyamira litera nenguruko Daniel untiri Morikito Daniel Ontiri mbuyamono asogo toenekeria oroboti ori korindi na boyego nengana yogo ichana korwa senseme eyo nako noko igena kwane buna mugako ikera sabo bwene na chikonyoro bokonye eri anyoro boborwale na boyego mwana oli oyo mweseke twarro komokonya airane skuru eri asome na boyega chikwegendereria asa matukare bosio tokoskamba bosio ni gabatakano abange korwa sebinyoro biri tokorwa babeire bawetera amakongo amange gati yabo konererirwa okoningoriwa na boigo koseri okorwase chimbwobo goikera kurwa enibo batigeirwe amo nabagaka babo Happiness Nyamuita ni garo yo mubwa batakana abo korwase nsemo ya Kijauri ibungi ya Burabwe county ya Kisii oyo kwane hiri goro yo mukia beire gakobeka iriko somi na gukini abana baye na boiga saereire egati ya makongu ali abereka gwetera una omotakano mwancho murigeria Happiness ni gobono aorokirie omogokoye hasekiri egati abana bari bayanyarako bagakobakinia ase chinchira chobokongu oyo mobo ryo manyaruka niganyatuko bakago koria buya ase kirasi gi 12 asa matema manne akeisesi omwako itakuru ase skuru ya banyaruka ya Tombe egento bona tebire nigara chikobe komo kya kone kyabuna bana bae bonsi bachikonyora ebirenge bya byechisemi nabo igo bwatoka obasemia wecha sabataka no banda bamenyata ase binyoro imekone kyabuna nkobeka baromokya natiba kwa moyo unagutumanyia muri Polycarp Okara ngoikaga igasti nseme chiga cha Kijauri ejijugo tukemeyo wandiga ya Nyansiongo asito kumena amono musbati Happiness Nyamuita gakwerera enchera atigitwe buna omutakanwa agachando gwikaga chaka kwemenyera bweka ase akinero bukongu osomi abana baye bagachaka buna nibitina kurunyomba lende bagacha baganseli kurwa uno 2012 no ndege ga Kijauri nabona atemire umugo gukora chi contract mugondo y'abantu natora no nicha nanyora nkenge n'umuntu n'uyigana rochonsire ga nanyora nakandi school fees na kundi egikirerete gwikasayiga no mwana ye asirita Silva Kirubo oyokole byaso gotema ko mwako yiga oheta asamatemo monene ye class kirigi 12 na kwenyorera a grade
ikibonekera kunyara kabuge kumukonya kwenda ase university. Imekuwa struggle sana, nafukuzwa school fees, nakuja nakaa nyumbani, but hata nikirudi bado natia bidii, I don't give up, naongeza bidii, na at last nimescore B- and I'm happy. Nenda kujoin nifanye teaching. Nyamoita boigo nigo aereire na injira bere gagokonya muna basamaria baya abo bamukonyere gusomya umwana uyu iga wika okulire eskuru yaye. Janet Nyaira niyo mu bwabali bagendere ko bakomukonya Nyamoita gakwerere injira mukonyire na boigo kubatu kugusegeta go cyase abasubati balia bagwetera yanga buna yiga gutakwa omoyo. Ikanyorekana bononga igikorote Nyamoita abigite yukoruboye na nche igikorote kinake bekire natwarete a domestic issue ikagera na nche nkarumwane twasinda aruchi ase abantu especially the ladies bali bakonyora challenges kurwa ase chinywomo. They should never be discouraged na wonta itegote abayigo ni nanchi kurarwa example engukwanira nda abana abaisike ninganti kwakwana na bate you see nchino mwiseke na aringi bono muruche muna mali echichigo chachiaburukana lakini egento gitage chigo in your lifetime ni mirimo ya irio gukora witira soko soma kwao. You are a very important person. Negento boigo musubati Nyamoita agendera kubuga gusingirira na kubwatoka oboseme bwaye go cyase abatakanwa. Tekenene ndatebyo umuntu urambwikane munanjuta bwatia sa okore kwirende tabasa korangi yikibarua nensi nimono na bagokora onyora nkenge ka kuira teri korokana nga tabwati plan yo gusomya umwana no mwalimu nuira no 500 na bagokorora mabira na kimo iguri onarengerete gusomya umwana neli atabwati sosi biyayo. Boigo abamate baye nigo bagokere gitambukiro cy'umwana yuga gokorya buya egento bono bagendere ko bakuyisabira eyamategeka elio egendererie asa matuko ali bosio. Nyigwete bya sana because musubati oberega go struggle sana gakurigiria abana baye ilinde banyore school fees umwana yo itirengo na university tukumusabira nyasaga gokonya nyore chibese yo ramokonye akoromokia ilinda nyare ko bagakogenderera acha gokonya mamu mwabo. Bono Silva Kirubo niganyorire omogoko magayo gwetere mechande menge asokorye gasomo kuri no gosemerenga asa matukare bosio mbachi kunyara kwa bakonyora musasoko asenke yiga egingo ripoteri getaseni kya uwanjete kya Gatembe kurwasi nseme chiga kya Kijauri yigo tukemeye wadi ya Nyansiongo ebunga ya Borawime county ya Nyamira inchiko ngoro kwa Polycarp okara Biamono murikito Polycarp okara noroboti rwa senchira yobo ikirano mwancho murigaria totigarete ase county ya Nyamira nigo eamate yomogaka Zablon Mayaka ondieki kurwase kenyoro kya mangongo kegotoke wodi ya Nyamaya ebunge ya West Mugirango ya nyareko bake weso kya nakuruko bodia ochiase serikali ane mono sector area yoborendi koene kya bunanko bakonyere kumanya aso mwana obo omusaya sereta Lamek Mayaka onyatoko bakago sirase chinchira chubo tutukano ritukoria Jumamosi na gwikira boniga taramanyikana asa korengana ne amateyo nigego tebanga Lamek Mayaka nigarweta senka yabo chitkuria Jumamosi chinsa inye chabutuko na gwikira boniga tarairana Lamek Mayaka noyo mobwa basae inse yekyombekeri kimanyikaine buna agenda 2027 kurwa se county yo ekyo korengana ne amateyo bago tabaningo konye kyaro beire ochia koene kya ukurobekana ritkuria rero ria Jumatatu kurende kubwatekana no gosira kwaye nigemero berio yekyombekyo yatenende gwikira boniga gukwana ne amate yaye nigobono baganire obutukibwa bwango gokorwa eri kumanya ase Lamek ari asabono abasaye bari ba kyombekyo nababwatani be kyombeki agenda 27 barurige kuregetini go cyase serikali ya county ya Nyamira ase batebire onye Lamek tari go chikonyorekana sare nigo bono barache go sase chipara na gokora okorobekana gotindi ase county yo ya Nyamira muri kwito fatike Disemba na ikasayo na gotwariganiria orobotirwaye asenchira ekobwati amate eyo nigere na maborio amange ase umwana obo abererete gwikira bono engana batamanyiti gose nigo abisire gose nigo aborete buna akwerera Lea Mayaka ngoro Lea Mayaka Lamek ni brother yani Lamek yite nyumba saa ina akanga keresi ni kwanza saa 2 angante bwarale ngamte ya tindara angante turara bono njirande guti ngamte isawa ngamuganya by saa ine wishi Karaika ngana ngamugorere girita
agasoka agande ngosoka ndi naye kamundeyo ngosoka bono butuko na ndo tukoira na sanga agande ya ngosoka ndi lakini abo mokorara tumira ne mambi nurara tumira ne mambi ne meeting ingo kinyamira bono mboga kisande irende nkamuganya nkamanya bai saa 12 omwana wikire ngati kumanya saa 1 saa 2 timoroji saa 3 saa 7 utakira saa 8 bono lingo nyora chisimi ngwake nechi namba chingene ngoboli ngaira mekia ngobateno nje timoroji nerenganyite kurengana na tatu mwabo Lamek aserieta Zabron Ondieki nego atumanya muna nego abekire oroboti ase ebituo aho byabanyanyimbo kurende wikabono umwano yetaramanyikana ase abererete tinda iriga no mpaka maono mambi bwakiga ntamuroji na ndabugire na yaya agenda polisi kwerende police post Marara riboti ororo kororo nyamaya naenda polisi kiga bunoro na riboti bona twamuanga yaya bone ntokora abana bamu abo badenga yaya bone tokogenda paka Nyamira saa ikiete no turaganya riboti buru na tuachiega bono igo batu advisinga mbagenderete uchunguzi naende mbagendete kurigia barorenga ngaki umwano yakonyorekana ukugani bwaitu tukurira esirikali ya itenyare gotokonya etubwatisie umwano uyu n'umwana omoke mambi aje gotokonya bono riboti etanyare gusenta morore gabasima yagorona kusaba kwane ngolinga morore na maisha wana dagete morore gakina maisha oina umwana ngeliso lyana ndigerete kamuranja Kurase ensemo yende nigo ekiombe kia agenda 2027 bakoragwa ne Radio Ombagi nigo atebire babwate egeikaro amona Lamek mayaka obutuko bwa Jumamosi asomogobani oyomo imeye county ya Nyamira erio koroberia okorobekana oko wakageire koba rero Jumatatu asomuchie omonene onyamira bakwemurunganiria obokoreri obobekorwa serikali ya county ya Nyamira Marieta nkoro kubi Ombagi omorai wekombeke ya agenda 27 ubusiburi bwokora mandamano ebura se constitution ne to ancherete ekero tutaisanegeti na kiri serikali yokora tokora mandamano ekero tugutishiwa n'abantu bari serikali ekyo ni kirogere kyobura yobobe Onye nigo ekiombe ekeiga nigo bakagerete buna nigo Lameki abwatire engana babwatukire egekuro egetindi buna onye tarigo chikobwato kwa oika chinsa isano nemo chobotuko bwa rero nigo barache kuimokia egetambokero egetindi remains that till today midnight it should be released. If this guy is not produced, we are going to give our direction tomorrow at 9. Chingaki echecho barutire chinsase chintindi ochase abantu gete korwase serikali ye county ya Nyamira buna nabwo indake baikiranetie egekorwa ekyo yokomobwata Lameki Asamarieta Clinton Rira no murainde oyo mobase agenda 27 abantu bagavana mbamanyeta asumu muro yale governor nemaita asumu muro yale. We have been having meetings na inde Lameki ototebiringa na abwate crucial information igoro ye governor. Kingo reporter ya Getembe kurwase bunge ya West Mugirange kutoka imeye county ya Nyamira Jeffat Gadi Gesemba Biamono murikito Fatgad Gisemba na roboti rwa senchira yobo ikirano kurwase county ya Nyamira yo mintoket ingana yobo charroa nabana inchi ne gusira se chinchira chobo tutukano anemono abasaye yarantari birera samotkavu angoiga nabokoranga ya tinbo kurwase serikali ne ya chirigo chase serikali cha county koranga ne chinkwana cha basaye ya chage to kurwase mocho Nairobi ase ya ase bono metinya ngebere ya erire na bono ndo chinga gusi ya chake kurwase ensemberi ya Nyamira konende ine mbembe toko yegikere na tuko na to iga to sabenga etirare buna kero musayo metasirire igo yume igo bachakire babere ngo igor babwatiru onyara batombukire go cha second ya Kisi lakini ne chinkumo mwancho muri asenga nchabanya nyimbo bachakire obutuki ochia konekia una umusaya Lameki nkayari to kuri mutumo komo kego ase studio ya kabere kore na ture na manga sege kagetari getambe
Nilan Hub neye moya chiduka echo chikone ebintu bigutumika service nabo igase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabo igone chikala au mbabwate recliner sofa sets echo raunchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabo igone chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echo ratumeke asoko beke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo mucyo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye ose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba ukwarigania ayumurebe chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoria maya kegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarobale ne petrol station ya Shell kusa orosegeru wabo orunene kegema rore jogo angene skuru yoboroso ya jogo primary bakrasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kinya igeseriao asokugura ubuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Are you ready to become the next biggest music star? Do you have what it takes to compete with the best of the best? Oh, yeah! And walk away with over 1 million Kenya shillings in grand prizes. Auditions are open for Kenya's Star Search on Saturday 1st February and Sunday 2nd February at the Nairobi City Hall Charter Hall from 8 a.m. to 5 p.m. Come through and show us what you're made of. Proudly sponsored by Star Times. Enjoy digital life. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Mwancho murigeria karibu sana ase ensemega ya kabere kionga chinsa ibero botko bwara togandra gosanga oyo mintoket na bange babeire bago kwandra ekionga chinsa ibere na nemono homogano uri muri kito Daniel Ontiria nyara ko bakagokora kuru ase ensemeria ya kitutu masaba ase omoga ka Dominic Kenya ko bagakogwa kuru mutego rakaboneke gete kyomogongo ase myaka 10 bona taranyara ko bagakuru ase egesero na boigo murugio ya gatama no mwana ya omoke oyo hogenda
chigendrete kwaneke masomo yase skuru na ndake kwaneke unango shughulika tatu mwaba bange bagutuma chujumbe ge bagotebanga enamba yesimi ya Dominic ina chikonyara kobaga konyora obokonyi mwanchu murigeria ase kionga chinsa inye ndo chikonyara koba togokora oroboti urunande kurende ase bari banyara koba bagwetwa ne nambe yiga nabonko basomera 07 10 135 364 Elieta Dominic nambere 0710 135 364 Elieta Dominic elinde nere chikone kinachi konyara kobaga konyora obokonyo bwo bwaye tuguskabosyo mwanchumu rigereria nigobono kubwatikana nemiroberio yokorosigwa wekiombe kia IEBC ekikyanyara kobaga gitari kobo bisiase egekabono nigo muraibwensi akenyo muske William Ruto anyara kobaga kubwatuka egatia Marieta aliara chigoso ase kiombe kyo ya bose selection panel rache kone kia kubachora buya aba commissioner barache go so ase kiombe kigetenrete obachori abigo ni chimbebe aiga Kenya kia IEBC korendo mwanche murigeria tokonyori buna ekiombe kia IEBC gia tigarete getabwate aba commissioner eyema giga ya aba commissioner bande gwetige meremo nabo igo abande konye chinga kichabo gose chinga kichiribaka nere ko kore meremo konye chaikire omoere omurike ito Haron ototo nyengiri na toriganeria orbotiro kubwate Emeroberio yokorosibwa gwekiombe kyogwakia chikura ne chimbebe gya IEBC bono nigo yanekiwe gochaka bwekirano aya magiga yomuraibwense muskebire Ruto gochora abandu kyenda gochiase kamati gose paneli yogochora aba commissioner abaye gochiase kiombe kyo Amarita yabalia babekwa ase gazeti ya serikali ngamo na Kiome Linda Gaki, Professor Adams Olo, James Evans Misati, Nicodemus Kipchirchir Bore, Ambassador Kokemuri, Abande ngamo na Caroline Gitoku, Tanui Andrew Kibokoech, Nelson Makanda na Vatuma Samani. Kubatakana nogochorwa gwa kiandabwo nigobona yabeire maisomo rebona amabaga yaba commissioner bali barweta bisi gochiale goicholigwa ekiombe gya IEBC nigo gyatigarite getabwate yaba commissioner maga yaba commissioner bane bakoragwa no mokonyi bw'umunyakero bwa commission yo Julian Cherera goitigia emirimo magiga yo gotaigwana igoro y'amachibu yo mwaka wa 2022 Magayaye chingaki chobokoreri bwa commissioner bande batatu bakoragwa no munyakerugo wa Fura Chepkati chikaera kubwatakana nerishiko na igo kwerera ekiombe kigotigara getabwati aba commissioner ogotaba abisi gwe kiombe kyo nigo kwerere ogoteniwa kwemiroberi yobochori asinsemo unabono ase county ya Nyamira chigodi Nyamwaya amo neli ya Nyansiongo chibunge chia Magalini neli ya Banisa na boigo eyabongiga neli ya Uguncha yetabwati mujumbe kubwatakana no gochoro kwaye opiyo wandanyi buna omwasiri amonere omoske William Ruto ase obwamo ne chibunge isato na boigo chigodi isana nabere echichirobeire kwenekia obochori oboke chingaki okorosi bwa kiombe kyo koranya kaba nga waikiraniwe Aroni Ototo Nyangiri Getembe TV Biamono murikito Haron Ototo norobotiro senchira yobikira mwancho murigaria togoskabosyo kero muroberi mu yabwa masomo OCBC hoganrete kwene kyo bwikirani wase chiskuru nigo hegati ye chiskuru chechi secondary chigendrete nemiroberio ya butambe ya masomo kurende na boigo chigendrete kubarasara na boigo amakongwari chigendrete gwetera wikira boniga homorkia homorne bwe skuru ye secondary ya Magena yogotoka ase bunge abo machoge bura bwe county ya Kisii niga atebire amagendro ase chiskuru nigo akeire aboigo bari konya bakubwatoka chindagera gochase chiskuru bunenchire moyo gocha kwenekya emiroberio yaborokya naborokwa nkogendera senchirengia nigo bakeirie emiroberio yo hasebono harure ukosaba uchasa bwatani be sector yechisemi gosona nengane yo heri gocha kwenekya emiroberio nkogendera senchirengia Mwancho murigereria korende korengana nensemo yaye umwalimu omonene kwe skuru ya secondary ya Gekongo 2 egotoka ebunge ya machoge chache county ya Kisii umwalimu Lucas Maburi nigatebire omuroberio yo tobwati bokongo bonde bwensi asebono atebire obokongo bonene ngocha saboro kya bali babiri bakosomye ibirasi byakurumayiga asebono abange babo bali balikire ne body babiri bagusiria emiremo yabo kubatikana no kubora kwa boro kya ase chiskuru Asa Marieta Nkoroku Mofat Nyasende. I'm the senior teacher at school ya Magenge Secondary. I'm speaking this on behalf of our principal, Dr. Stella Mariera. Na ndikuru mnachi form 1 tanya go chama tu anse school tu form 2, form 2 and form 3 and form 4. E challenge na nelinga
tubate birasi bire igo bire empty around the 7 classes bire gagutu. So there's what they were supplying initially abana ba keire, meaning their quantity that was supposed to be supplied equally will reduce. So everything is not doing very well. Kumechangia sana kwa mambo ya maendeleo katika shule yetu. Hatujafanya maendeleo sana kwa sababu form ones wakija, most of them being new, they pay school fees in time na wanamaliza, na inasaidia sana kuendeleza mipango ya shule. Lakini wakati hawapo inatupatia changamoto sana. Capitation kurwasi school ya virego ego chereu na ande karate michande mengi sana soko ranji program chia masomo ya abana batu batema. Oyo gukwana akoruku Lucas Maburi, principal ya Gikongo 2 Secondary School. Ase chi form 1 utatoke school umwaka oyo. Ase nche buno monto wasebune principal ya school yeye. Tindo chiebwate effect yende nene mono. Effect yero igera sabalimu. Balimu balitwaligete balenge be board wakonya balimu abandi bonse tubwate mumanyete nga balimu mbaisa chi school TSC tera ndika balimu bonse mbaisa chi school abalimu mbara abate neni wegasi yakarabana mbaye bagosomi ine effect yabembe sana abalimu baito balenge chi school mbali bale gosomi bono ninka bale asengenje gasi yabo ya edete secondary asengenje tutabwati abana ba form 1 egento yokanda tebe twanyolire advantage ngia no we prepare buya aso mwaka oyo mugima toje to receive grade 10 students elinde nyole ntwa wate jidom buya igo tonyole space ye created twagaje jidom tokonyora chibesa nyole birasi to improve birasi biri bono bire mbuti elinde grade 10 bagocha banyole ne birasi mbuya bire. We have students ware JSS basumbugete. They really don't have classes. It really pains us so much. Ase eshidanda tebe bono iga ere nechi school cheto cha comprehensive school chibuate grade 9 nande chitaga chite birasi ebi mapema elinde ba accommodate abana ba grade 9 chibuate tatiso ya balimu bagosomia abana aba especially in science subjects, even to some extent in languages, that is Kiswahili and English. Those subjects njibwate tatiso senja balimu bataisaini bagosomi ndosiko. Umwanchi umurigereria Gitembe TV togosika bosio nigo bono abamenyi be wodi ibeno gotoke bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii bagokeire getambo kerokyo mu MC obo Moske Steve Arika yoko babekera chitaya cyoko bainekere oburabu ase egatiye yechibara ase wodi ya usanga nabariki amangana homo MC bwensemeyo Mheshimiwa Steve Arika nigaruro kuboria gocha sabamenyi bensemeyo ya Nyabisabo igotoka se wodi yebeno banyare ko bamaiso na kurenda amagendro ayayiga agendrete ko bachira ande mono kurwa se serikali ye county asene kyo kubwatrana ne kyombekeria Kenya Power inde ko bairaniria chitaya chiapare hechira cha korenta oborabo ase chinsemecho asabamenya babate bringani go babera somusunte asege kabono esuntu kwanto waito na ini molende chitaye chiro chachire muchirenda agakagara karachire buya nalitoka babuya Mheshimiwa werure korata chitayaga nande Mheshimiwa entokende to gatabia bandu bali Nyabisabe batabwatio stima wano chotorigerie njera yo konyore stima aseme chine ase bali tutabwata gote omugambi Steve Arika okorire gasi ngiye gutubekire chitaye echi samo tokotebeke Nyamagu skuru abana ngonde bari uchi ali atubeke chitaye ke Nyamagu skuru secondary ngoira ne limbe yamana so Mheshimiwa sa gutubekira chitaye echi konyore tore gesunte na inde kina kitu amachorete akora ali county atokonye aya togera ne limbu yamano tibono ndo chengarero bakachioke hingicho ya nande gento tutake tatokonye atokonyire chita nande tutake tatoretera amate nanda achekera abantu batabwatia customer mageme chime atobekere ko gara no yoitoka nze nimbwate kinyosi Nyabisawa esime ye konya weta yo goto yani to chandike sana je sunde kabansa kireke nemo wono na abaishona na abakachinga ta sana
ngwakira Kenya Power ngambia mono asoje kuripea chitaya chabere saidi omwaka yomo chitanya gwoka asichituka janye bisabo kometena ngwakira omugabano ito Simbarati nerembia mono asokora ngobura bubwokire gosetaya yalabire kirase jusi ne county na ranja alipeta yenene ase chiduka janye bisabo nabona jirije street light Kenya Power na lero neren kuripere abantu burabu bongo konya bolino nabangina bolba ko ni bintu bakamara babalei banyoranga ebyasara byabeire ebya igo omulero yakero gotetariera nandoranga kinaye omulero yiga okokoko Mwanchi omorigeria togo chigokora nigo bono omoseneta we county ya Kisii omoske Richard Momoyo Bwonyonga esokire na gokwanera obotumiki obobe osa mochire serikali anene mono chiche county ase botumiki obobe wechibesa che serikali okwana hasomoiga wariganigwa bukwigora chiabisi chinya bose chiabisi chinene chekiombekeria ya DAPK hekerensi oboraibwaye Eugene Wamalwa igatia baraya banga obekera na se chinseme cyo mushimo Onyonka nigo bono amochire igatambukiro ekyo botumiki wechibese genta tebire nigo oborai aboigo bokora ligo chiasaba na inchi bwabere butari gwikira nase chinchira chingia anemono amagendro asasabire habarai bari bari getieganga yogo chia kuboria hekergo kyuburai bwense na korosia serikali owase chikura chinene cyo mwaka bwechiri bubere na 25 na ibere banyare koba bakwene kya bunamba chigo shugurikira muchandoi. We are the only country where we have a consolidated fund, which is money where all the Republic of Kenya money is kept. No president has ever had access to that money. Not Kenyatta, not even Moi, not Kibaki, not Uhuru. Right now, the consolidated bank, the consolidated account at the central bank is open. We are the only country in the world where we borrow money, it never lands in Kenya, the money goes and nobody asks anything. 2 months ago, Tony, 106 billion. What happened? Nothing. We are the only country where we take state resources. There's a constitution which talks about the money has to arrive at county government at a certain time. And by the way, when the money arrives in the county governments, depending on which side of government you are, most of our governors are taking all that money. And I'm proud to talk about it because I have the evidence. How can a governor pay 860 million for fueling of cars in a county government? That money inafika kwa county, inarudishwa mahali. We are the only country that has got strategic plan for development, whether it is 2030 Karungo. We are 2030, we are 2045, Sidio, zote zimeisha. Konza city is dead, broke, money has been taken, nobody's working there. Ministry of Health, there are no vaccines, there are no medicines. We don't have a country. We don't have a country. Now we are moving into the military. We have a budget of 3.4 trillion. Now they are going to 4.6. Manchumurigeria huyo no moseneta Onyonka gagwo hore komochia obutumike obe bwechibesa se serikali nene abiga serikali ye chi county no tuikira omweli ase kionga chinsa ibere botko bwara ko tutorakora ket na bange babiri bagukwana gaiga kubwatkana no roboti rorie omurikito Daniel Ontiri anyara koba ga korokora kurwa sense media ya kemere bunge ya Kitutu Masabase county ya Nyamira kubwatkana no mwaka Dominic oyo nyarta koba ega kugwa kurwa umote igoro akaboneka gete kyomogongo umurugio ya gatama na bono wikira bonika Dominic Momanyi omwana ye we miaka emekenero gendrete 13 ukomushugulikira tatu mabase miaka 10 bono andake ondigi amono mwancho motegere omorigeriria na wigo motegerero ito nengana yoko ichana sana anene mono kera omwanchogo olwanchete kwamenyere nere maka kwanyariro omwana kera nyariro bokongo kwa motama gwikagwatiga omwana uri omoke komushugurikira tatu mwabo gose neba mama mwabo mbaka bono omwana uyu munyaruka bwe myaka meke kabisa utakire koba andake grade nonye 4-5 utakire kwende skuru rakimo ntari guchi skuru na bana bande korwa se chi family chinde bono oirire getambukero kyoko
gushugikirana kurenda tatu mwabo kurenda korangana ngana yangusire ebirengerero ona bwo yangusira abantu ase rongoro itoro gusi na tukwira neryo murikito Daniel Ontirimbi yamono asogo twariga neryo robot yoru okoba buna nigo omoga omusacho yu okora buna abantu bangusire bache komo konya nyasengencho Wilfred Onyeni akotebanga robot yoru rwamukurire sana anasimama na yeye na sabe namba ga gontuamwa na rega gotebanga hello Getembe kindly help with Dominic's number yugo sabe namba ya Dominic ya ntwanya ko batoko mo tomera ga gotebanga the guy with the spinal cord problem the story you just aired. Thank you so much Nelson Mandela Nyang'au nera gotebanga kurwa sense mo yebiosi ekware nchoro agotebanga we funds we request the number so that tuyo mgonjwa apate usaidizi. Thank you so much. Ayonara gotebanga robot yorumu abe kasembeo rwa Dominic rwa tukundire sana asenkoro agotebanga like me Vincent from Nyakoe stage nitam support Dominic. Thank you so much Vincent bosire mukomoni nera gotebanga Dominic Momanyi hoyo onyortomo chando yo ni gobona gotebanga kumusabira obubwene bobango erindachi konyara kobaga konyorobo konyu mwanchu murigeria aguno tuyikira mwerio biamana soko sangana intwe nchenkoro kwa Clinton Ondigi gikoroga chinsa 10 chobotko bwarero ndochi konyora nande ekionga chinsa inye Wilson Makori kurwa sensemo yomo nubui manyerio mo director ne DJ Atsan uyone kiango tokonyara Mario Gine chibicha senchirengia na boigo Stanley Ondieki kurumega ye kamera tugo wakirambia mona seboniga bye bye. Nainche Catherine Nyaboga ningo kwiraniria omwanche mwirigereria Getembe TV mbiamono akoba kwabire gukubwatia nawe igo guchingira emirobiri ya Getembe TV yabere ko kugotera embeo kurwaga kiete mpaka boniga anene mono ekionga twabere na ino kurwaga kiete mpaka boniga na no kugena kwa nebuna inabanche abarigereria nawe igo mutwanje tegenda kubwatia nawe igo guchingira emirobiri ya Getembe TV. Bye bye tumerene rit koria angyo.